No lo puedo creer, weona. Está Kendall Jenner al lado mío. Esta wea nunca jamás pensé que me iba a pasar en la vida. ¿Qué hago para que mis amigas me crean, weona? Ya filo, vamos a sacar una selfie con ella. Ay, no, weona, que atroz los flights, me da demasiada vergüenza. Ah, ya sé. Le voy a pedir que participe en las alianzas del colegio, weona. Así nos cagamos a la alianza roja, weona, que se consiguió la Pati Maldonado. Le voy a pedir que nos mande un saludo. Obvio que lo va a hacer si es demasiado tela. Kendall, sorry, I'm Catita, soy la Catita. Can you please say hello to the Alianza Azul of the Colegio Las Sagradas Monjas del Señor of the Lord? Please, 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 please. No sé, que mejor no un saludo, una canción, porfa. Can you sing a little song for my school alliances? Yeah, why not? Sounds pretty cool. You just have to sing arroz, arroz, arroz con palitos. Vamos ganando poco a poquitito. Please, please do it for me, for my school. Sure, go ahead. ¿En serio? La dura ya. Dale. Arroz, arroz, arroz con poquito. Vamos ganando poco a poquitito. ¡Ay, gracias! Te pasaste, ni demasiado buena. Chao, Kendall. I love you so much. I love your outfit. Es demasiado buena onda. You're so tela. Thank you, thank you, thank you.